Yfir 12 milljónir barna hafa ýmist verið drepin, særð eða misst heimili sín í Mið-Austurlöndum síðastliðin 3 ár. Hátt í 300 börn hafa verið drepin í yfirstandandi stríði. Síminn vill kaupa alla vefmiðla og útvarpsstöðvar sínar fyrir 5,2 milljarða króna. Þetta verða ein umfangsmestu viðskipti íslenskrar fjölmiðla sögu gangi kaupin í gegn. Erlendir ferðamenn aka fjórðung allra kílómetra sem eknir eru á íslenskum vegum og valda miklu álagi á vegakerfið. Þeir lenda í fleiri alvarlegum slysum en ungir ökumenn og þeir sem aka undir áhrifum. Tjörnesingar ræða hvað eigi að gera við tæplega 250 milljóna framlag úr jöfnunarsjóði. Þau fengu ekki að skila peningunum og skoða nú til dæmis að leggja reiðstíg sveitina. Yfir 105.000 bækur hafa selst á árlegum bókamarkaði Félags íslenskra bókaútgefenda, fleiri en nokkru sinni. Barnabækur eru vinsælastar. Hvað það svona skemmtilegasta við þessar bækur? Töfrar. Komið þið sæl. Kaflaskil verða í íslenskri fjölmiðlasögu gangi kaup Símans á vefmiðlum og útvarpsstöðvum sínar í gegn. Kaupverðið samsvarar öllu markaðsvirði sínar. Kaupin eru háð niðurstöðu áreiðanleikakönnunar og samþykkis eftirlitsstofnana, þar með talið samkeppniseftirlitsins. Áætlað að það ferli geti tekið allt að 1 ár. Gangi þau í gegn eignast Síminn alla vefmiðla og útvarpsstöðvar sínar. Þetta eru Vísir.is, einn stærsti fréttavefur landsins, Innherji, Bland.is og Já.is. Útvarpsstöðvarnar eru Bylgjan, Léttbylgjan, Gullbylgjan, FM 957 og Exið 977. Í samkomulagi félagana eru þessar eignir metnar á rúmlega 5,2 milljarða króna. Og horfið til dæmis á markaðsvirði sínar í dag, hvar það er í dag og þetta verð, þá getur séð það líka verið mjög sátt við þetta. Markaðsvirði sínar er nefnilega, eftir 90% hækkun á gengi hlutabréfa í dag, 5,3 milljarðar króna. Eða álíka mikið og það sem Síminn greiðir fyrir pakkan. Rekstur sínar hefur verið erfiður undanfarin ár og afkoma neikvæð. Herdís segir að viðskiptin treysti efnahag sínar og gerir fyrirtækinu kleift að greiða niður skuldir. Þetta styrkir rekstra grundvöll sínu til lengri tíma, en þetta er líka mjög ábatasamt fyrir Símann sem er þarna að kaupa mjög öfluga miðla yfir til sín. Þannig að ég myndi segja að þetta verði jákvætt fyrir bæði sín og líka fyrir Símann. Eftir stendur fjarskiptahlutinn og sjónvarpsreksturinn. Sín er með sýningarétt á enska boltanum til 2028 og er engin plönum annað en að halda útsendingum áfram út samningstíman. Öðru máli gildur sjónvarpsfréttir Sínar sem fylgt hafa þjóðinni frá 1986. Mikil samlegð er með fréttastofu Vísis og Sínar og alls óvíst hvað tekur við ef og þegar kaupin ganga í gegn. Heiðarlega svari við þurfum þetta bara að skoða hvernig það kemur til að vera. En eins og staðan er í dag, þá verða engin breyting á neinni starfsemi hjá okkur. Við erum að reka félag alveg eins og við höfum gert undanfarið. Viðskiptin eru einhver þeir umfangsmestu í sögu íslenskrar fjölmiðlunar. María Björk Einarsdóttir, forstjóri Símans, gaf ekki kost á viðtali en sagði í samtali við fréttastofu ekki staðið til að koma á fót fréttatíma í sjónvarpi. Hún segir miðlana falla vel að framtíðarstefnu Símans en fyrirtækið hefur verið aðsópsmikið í kaupum á fyrirtækjum undanfarið. Meðal fyrirtækja sem Síminn hefur keypt er OK, áður opin kerfi, Öryggismiðstöðin, Greiðslumiðlun Íslands sem rekur Motus og Pay, núna Markaðstorgið og auglýsingafélögin BBI, Dengsi og Billboard sem eiga fjölda strætóbiðskila og auglýsingaskilta. Líf barns í Mið-Austurlöndum er tekið að því umturnað á 5 sekúndna fresti vegna stríðsátaka. Mörg börn og fjölskyldur þeirra standa uppi slipp og snauð. Börn eru enn drepin á Gaza þrátt fyrir vopnahlé. Heimilislaust fólk á Gaza skoðar verksummerki eftir sprengjuárás Ísraelsmanna á dvalarstað þeirra í gær. Börnin virka furðu lostin. Þessi dvalarstaður var ekki hús, heldur tjald sem fólk dvaldi í eftir að hafa mist heimili sín. لا ضل لنا خدمة ولا ضل لنا أواعي ولا ضل لنا شيء. هذينا قاعدين ولا أكل ولا شرب ولا ما أولادنا أطفال كلهم صغار واللي كبار السن واللي حالتنا الله بيعلم فيها. Þessi börn halda þó lífi sem er ekki allstaðar raunin. Hér stendur yfir útför 2 kvenna og 12 ára stúlku sem voru drepnar í árás Ísraelsmanna á Gaza fyrir nokkrum dögum. بتقول لي سلسبيل مش قادرة مش راضية تتحرك. سلسبيل بقى أحرك فيها سلسبيل راسها من هنا مفتوح في ظهرها فتحة على الجد. سلسبيل
تبقى كله دم مستشهدة. Þetta langt frá því að vera einsdæmi í Mið-Austurlöndum. Samkvæmt tölum frá UNICEF, Barnahjálp Sameinuðu þjóðanna, voru 12,2 milljónir barna drepin, særð eða mistu heimili sín frá september 2023 til júní 2025. 46 milljónir barna búa nú þegar við lífshættulegar aðstæður og 30 milljónir geta ekki sótt skóla. Í yfirstandandi stríði sem hófst 28. febrúar hafa 300 börn verið drepin og yfir 800 særð. Þá hafa 280.000 börn lent á vergangi í Líbanon. So once again, civilians must be protected. Full stop. Litla líkur eru á að yfirstandandi stríði ljúki í bráð og börnin á Gaza og víðar í Miðausturlöndum búa enn við áhrif stríðsátaka og vonast eftir bjartari tíð. نفسي أروح بيت حنوننا ويرجع بيوتنا زي ما هن ويرجع الدعم زي ما هو يا ما يصيرش حاجة بيت حنون. أنا بطلب رسالة إنهم الدول اللي برا يعملوا لنا كرفانات، يجيبوا لنا دور، يعني يعمروا لنا يشيلوا كل الردم هذا الفيران وكل حاجة صار في الردم. Birna Þórarinsdóttir, framkvæmdastjóri UNICEF á Íslandi. Hvaða áhrif hefur það á börn til lengri tíma að búa við viðvarandi stríðsátök? Já, það er vonandi þú spyrir eftir fréttina sem var hérna á undan. Börnin í Mið-Austurlöndum hafa búið við nær viðvarandi stríð í mörg ár og núna eru 80 milljónir barna sem að nú búa í hættu líka í þessum 9 löndum þar sem barist. Skólar loka eiginlega strax þegar átök hefjast. Allir innviðir eru í hættu, vassinnviðir sem eru sérstaklega viðkvæmir í þessum heimshluta, fátækt eykst, aðgengi að næringu og heilsugæslu sömuleiðis, fyrir utan það að börn missa allt sem að þau tengja við öryggi, stöðuleika í sínu lífi. Við erum rétt svo núna að geta hafið aftur skólastarf á Gaza eftir rúmlega 2 ára gat. Þannig að það fer eiginlega allt í uppnám. Fyrir utan að börnin einfaldlega upplifa ótta, þeim líður illa, það er martraðir, þau pissa undir, allt sem að einkennir börn í vanlíðan. Og það er 1 barn af hverjum 5 í heiminum í dag sem búa við þessar aðstæður. En hvernig gengur að koma neyðaraðstoð til þeirra? Það gengur miðað við aðstæður vel, allir viðbragðsaðilar eru vel byrðum búnir og það er engar hindranir í byrðakeðinu sem er mjög sterk. En þetta eru bara risastórar hörmungar, ég meina nú þegar hafa 65 skólar og 100 heilsustofnanir bara í Íran verið skemmd og eyðilögð. Þannig að viðbragðið sem þetta kallar á er risastórt og mikil uppbygging framundan. En hvað að þínu mati, hvað þarf að gera núna, hvað er mikilvægast að gera núna? Sprengjanum verður að hætta að rigna, fyrst og fremst. Hætta að setja börn og fjölskyldu þeirra í hættu. Þau eru vernduð samkvæmt alþjóðalögum og svo þarf að fjármagna uppbygginguna og það sem framundan er og gefa fólki frið og stöðuleika. Birna Þórarinsdóttir, framkvæmdastjóri UNICEF á Íslandi. Takk kærlega fyrir að koma hingað til okkar. Takk. Og allt annað. Íslensk stjórnvöld hafa ákveðið að taka þátt í máli Suður-Afríku gegn Ísrael fyrir alþjóðadómstólnum í Haag. Ísland tekur þar með beinan þátt í málarekstri fyrir dómstólnum í fyrsta sinn. Suður-Afríka fer fram á að Ísrael verði dæmt fyrir framgöngu sína í stríðinu á Gaza sem brjóti í bága við hópmorðssáttmála Sameinuðu þjóðanna. Við erum aðilar að hópmorðssáttmálanum og það skiptir máli að túlkun á honum verði skýr og skert og eld og bara einfallega það að svona ég hugsaði líka eftir 10-20 ár þá myndi ég ekki vilja fá þá spurningu af hverju gerðu ekki neitt. Við erum ekki að taka afstöðu til málsins sem slíks en við erum að leggja okkar á mörkum til þess að skýra þetta lagalega hugtak sem að þjóðamorð er. Heldur þetta hafi áhrif á samskipti Íslands og Ísrael eða þá þeirra ríkja sem styðja stefnu Ísraels? Nei, ég hef ekki trú á því. Nýr leiðtogi Íran ætlar að halda lokun Hormús sunds til streitu. Fleiri flutningaskip voru sprengt á sundinu í dag. Allahu Akbar! انهدام النفط امریکایی در محدوده شمال خلیج فارس. Íranar réðust á minnst 3 flutningaskip á Hormuzsundi í nótt. Einn var drepinn en aðrir í áhöfnunum komust á brott.
Mujtaba Khamenei sendi í dag frá sér sína fyrstu yfirlýsingu eftir að hann var valinn leiðtogi Írans og hét því að halda lokun sundsins til streitu. Olíuverð hélt áfram að hækka í dag og sagði Alþjóða orkumálastofnunin að lokun Hormuzsunds hefði leitt af sér mestu truflun olíuflutninga í sögu markaðarins. Árásir eru áfram gerðar víða Miðausturlönd, meðal annars á Bahrein og Sameinuðu arabísku furstadæmin. Tyrknesk yfirvöld reyna að koma á vopnahléi. İran tarafıyla da konuşuyoruz, Amerika tarafıyla da konuşuyoruz. Bu topyekün yanlışlığın da bir an önce durdurulması için barış düğmesine, ateşkes düğmesine basılması gerekiyor. Norðan hríð hafði töluverð áhrif á samgöngur á norðanverðu Vestfjörðum í dag. Súðavíkurhlíð milli Ísafjarðar og Súðavíkur var lokuð stóran hluta dagsins vegna snjóflóða sem féllu á veginn. Hættustig á Flateyrarvegi og honum verður lokað klukkan 8 í kvöld. Vegurinn Eyrarhlíð milli Ísafjarðar og Hnífsdals opinn og verður þar líklega áfram í kvöld. En eins og sjá má á þessum myndum frá Ísafirði í dag þá snjóaði ekki mikið í byggð en töluvert af snjó safnaðist til fjalla. Það var að snjóa meira á morgun en gular viðvaranir taka gildi í fyrramálið á öllu norðvestanverðu landinu. 40% sleitlags á þjóðvegum landsins í slæmu ástandi. Þetta kom fram á forvarnaráðstefnu VÍS í Hörpu í dag. Alvarleg slys og banaslys eru algengari hjá erlendum ferðamönnum en hjá ungum ökumönnum eða ökumönnum undir áhrifum áfengis eða fíkniefna, en ferðamenn aka fjórðung allra kílómetra sem eknir á íslenskum vegum. Kostnaður vegna umferðarslysa og umferðaróhappa á Íslandi hleypur á tugum milljóna króna á degi hverjum. Á síðustu 5 árum voru yfir 45.000 tjón í umferðinni skráð hjá einu tryggingafyrirtæki. Í fyrra voru ríflega 10.000 tjón skráð hjá VÍS. Það gera að meðaltali 854 á mánuði eða 196 á viku, sem gera 28 tjón á hverjum degi. En sumir dagar eru verri en aðrir. 28. október í fyrra þá snjóaði óvenju mikið. Þann dag var skráð 121 tjón hjá samtals 191 ökutæki. Hjá þessu eina tryggingafyrirtæki var tjón þennan eina dag upp á 65 milljónir króna. Inn á borð hjá okkur í VÍS þá koma rúmlega 10.000 tjónsatvik sem tengjast umferðinni á hver einasta ári og gríðarlegur kostnaður við það líka, hátt í 14 milljarðar hjá VÍS sem þýðir að það eru væntanlega rúmlega 40 milljarðar í kerfinu öllu. Svo auka álag eins og heilbrigðiskerfi og endurhæfingaragala og kostnaður í kringu það, þannig að það vissulega til mikils að vinna í því að draga úr umferðarslysum. Algengustu slysin eru þessi litlu slys hérna á höfuðborgarsvæðinu sem eru bara þessna á bílastæðum við hringtorgum og þetta sem við þekkjum sem svona minna nudd. En alvarlegustu slysin eru yfirleitt í dreifbýli og þá árekstrar og útavakstrar þar sem að fólk á töluverðri ferð á þjóðvegum og þar af leiðandi verða slysin alvarlegri. Of þröngir vegir og einbreiðar brýr eru einn af stærstu áhættuþáttum í umferðinni í dreifbýli. Á 25 ára tímabili hafa verið skráð slys á 210 einbreiðum brúm. Á 43 einbreiðum brúm voru þetta alvarleg slys eða banaslys. 12 af þeim hafa verið breikkaðar eða endurnýjaðar og 3 eru í byggingu. En 28 á eftir að lagfæra. Vegakerfið okkar byggt upp á mörgum áratugum, þannig að vegirnir lengra frá höfuðborgarsvæðinu, á Austfjörðum og Norðurlandi eru mjórri og mjórri en við vildum hafa það í dag. Vegakerfið þarf að útbúa þannig að ef eitthvað kemur upp á að það ökumaður geti sveigt frá eða keyrt örugglega út af, þannig að hliðasvæði vegana séu nægilega örugg, þannig að það valdi ekki alvarlegu tjóni og þannig að útavakstur og framanárkeyrslur eru þessir hættulegustu slysaflokkar. Og svo þannig þessar einbreiðu brýr? Já, voru yfir 100 á hringveginum fyrir 20 árum síðan og eru núna konar í 29 og á næstu 10 til 15 árum að þá sjáum við fram á að á hringveginum allavega sé ekki einbreiðar brýr. Fulltrúar stjórnarandstöðunnar í utanríkismálanefnd segja utanríkisráðherra ekki hafa staðið rétt að fyrirhugaðri þjóðaratkvæðagreiðslu framhald aðildarviðræðna að ESB. Ráðherra segir að þingmenn hafi vitað að málið yrði á dagskrá. Tekist var á hvort utanríkisráðherra hefði staðið rétt að undirbúningi þjóðaratkvæðagreiðslunnar á fundi utanríkismálanefndar í dag.
og ég óskaði þess vegna eftir því að utanríkisráðherra kæmi á fund nefndarinnar áður en umræðan hæfist í þingsal til þess að eiga orðastaf við nefndina og við því var ekki orðið. En utanríkisráðherra þáði síðan boðið í dag. Já, í fyrsta lagi er ég einfaldlega ósammála því að þetta sé lögbundið samráð áður en maður leggur fram þingmál, því að þetta fyrst og fremst við þegar að hafa þetta sem ákveðin öryggisventil þannig að ríkisstjórn taki ekki einhliða ákvarðanir í mikilvægum utanríkispólitískum málum. Þær skýringar sem að búið að finna upp núna eru náttúrulega bara algjörlega kostulegar. Að þingsköp 24. greinin eigi ekki við ef þingmál er að ræða. Kanntu annan betri. Og þar er kveðið á að utanríkismálanefnd skuli vera ríkisstjórninni til ráðuneytis meiri háttar utanríkismál, enda skuli ríkisstjórnin ávallt bera undir hana slík mál. Utanríkisráðherra segir að nefndamönnum hefði átt að vera full ljóst að málið yrði á dagskrá og til þess hefði verið margboðað. Fulltrúar stjórnarandstöðunar í nefndinni segja að þjóðaratkvæðagreiðslan hafi aldrei verið rædd á fundum. Staðreyndin er bara svo að þingmenn og nefndarmeðlimir í utanríkismálanefnd fréttu fyrsta fyrirhugaðri dagsetningu á þjóðaratkvæðagreiðslu í erlendum fjölmiðlum. Fyrsta skóflustungan var tekin að nýrri björgunarmiðstöð á Borg í Grímsnesi í dag. Hún mun hýsa hjálparsveitina Tintron og brunavarnir Árnessýslu. Miðstöðin er samvinnuverkefni Tintrons, slökkviliðsins og Grímsnes og Grafningshrepps. Húsnæði verður alls 1135 fermetrar. Þetta er í fyrsta sinn sem slökkvistöð verður á Borg sem tryggir skjótara viðbragð og aukið öryggi. Formaður Tintrons segir löngu tímabært að hjálparsveitin myndi stækka við sig. Já, það hefur töluverða þýðingu. Við hefum sprengt undan á okkur núverandi húsnæði fyrir það bil 8 árum síðan. Það hefur aukist tækjabúnaður og sveitina eflast og það er mikið að tækjum sem að standa úti í okkur. Hvenær vonustu til að þetta verði tilbúið? Svona seinni hluta árs, lokaárs er svona draumurinn að geta tekið við því. Já, ég hugsa svona við bestu aðstæður að segjum sem svo að hér verði bruni eða slys hér við Borg að það getur jafnvel upp í 20 mínútur sem það styttir viðbragðstímann hingað. Og það gerist ýmislegt bæði í eldi og á slysavettvangi á 20 mínútum. Þannig að þetta mun líklega bara gjörbreyta öllu fyrir okkur. Mikið öryggismál? Mjög mikið öryggismál, bæði fyrir vegfarendur og íbúa. Ráðamenn í Tjörneshreppi hafa ekki enn ákveðið hvað verður gert við 248 milljónir frá jöfnunarsjóði sveitarfélaga. Oddviti segir margt til skoðunar en helst hefðu þau viljað skila peningunum. Við höfum fjallað töluvert fjárhagsvandræði þeirra hérna í Norðurþingi sem er Húsavík og nágrenni síðan að kísilverið á PCC á Bakka lokaði. En það þarf aftur á móti ekki að taka sérstaklega mörg skref yfir til nágrannanna hérna í Tjörnesi. Hérna búi kringum 60 manns og þetta sveitarfélag er í allt annarri stöðu. Hér er vandamálið ekki vöntun á peningum, heldur hvað eigum við að gera við 248 milljónir. Jöfnunarsjóður greiddi sveitarfélögum árlega svokallað fólksfækkunarframlag, þar sem hafði verið fækkun íbúa 3 ára á undan. Reglunum var nýverið breytt en oft hafa nokkur sveitarfélög skipt þessari upphæð á milli sín. Svo var þó ekki 2025. Þá erum við í eina sveitarfélag sem uppfyllir þessi skilyrði og fengum því allan pottinn sem var náttúrulega mjög óvanalegt í sögulegu samhengi og sitjum því uppi með þennan pening. Hreppsnefndin afþakkaði framlagið og sagði það koma á óvart. Fjárhagsstaða sveitarfélagsins væri sterk, upphæðin væri fáránleg og hefði slæm áhrif á ímynd sveitarinnar, enda teldi þetta 4 milljónir á hvern íbúa. Þau máttu aftur á móti ekki skila peningunum, til þess hefði þurft lagabreytingu. Þá var boðað til íbúafundar í félagsheimilinu. Við funduðum með flestum íbúum sem sá sér fært að koma og niðurstaðan var einfaldlega svo að skoða svona ýmis innviðar verkefni og líka þennan samrekstur sem við höfum verið í hérna með öðrum sveitarfélögum. Þetta fámennasta sveitarfélag landsins hefur ekki verið í viðræðum sameiningu, hvorki við nágrannana í Norðurþingi né aðra. Oddvitinn segir þetta framlag ekki verða til þess að breyta neinu þarum. Hann telji íbúa sátta við smæðina. Þau stefna því að taka ákvörðun fyrir fyrsta sumardag hvað eigi að gera við peningana. Eitt er þó komið á blað. Við erum búin að ákveða að fara og leggja reiðstíg í hreppinn enda á milli með frá standlinginu. En það er svo sem ekki rosalega stórt verkefni en gaman að segja frá því samt. Barnabækur seljast eins og heitar lummur á árlegum bókamarkaði Félags íslenskra bókaútgefenda. Gestir hafa aldrei verið fleiri. Mér finnst skemmtilegast að lesa bókaflokknum Jólasveinarnir.
og líka geta klögu. 55% af seldum bókum á markaðinum eru barnabækur og hlutfallið hefur aldrei verið hærra. Við erum greinilega að huga vel að börnunum en ættum kannski líka að huga að okkur sjálfum, fullorðna fólkið og líta á börnin sem okkar lesandi fyrirmyndir. Þegar ég veit ekki hvað ég á að gera það bara finnst mér gaman að lesa. Alveg. Líka þegar ég var kvöldi þá fer ég alltaf að finna einhverja bækur og lesa það. Það er svo ótrúlega skemmtilega. Sölumetið frá því í fyrra hefur þegar verið slegið og 105.000 bækur verið seldar. Það er mjög gott úrval en það er líka, ég held að það sé nú að síast inn í þjóðarsáluna að við þurfum að æfa lestur, rétt eins og við bara æfum líkamsrækt og annað. Og fólk er bara orðið meðvitað að þetta er eitthvað sem þarf að stunda daglega. Bókamarkaðurinn er til sunnudags. Ég er mjög hrifin af bókum eins og Percy Jackson og ég fíla líka bækur geiminn. Ég er mjög hrifin af geiminum. Og svo finnst mér Harry Potter líka mjög skemmtilegur. Hvað er það svona skemmtilegasta við þessar bækur? Töfrar. Rappari úr Vesturbæ, fyrrum knattspyrnumaður úr Garðabæ og tónlistarmaður úr miðbænum sameina krafta sína í Gæðablóði sem verður frumsýnt á stóra sviði Þjóðleikhússins í kvöld. Þar er Ástrós Sigríðardóttir fréttamaður. Ástrós, þú ert búin að finna þér gott sæti, sýnist mér. Já, ég er heldur betur búin að finna mér mitt sæti þó það séu nú ennþá nokkra mínútur í að frumsýningin hefjist. En leikarar sýningarnar eru hérna upp á sviði að hita sig upp. Við eigum hvort annað, hversu oft hefur legið andvaka, starfandi í síma bíða eftir símtalið tilbaka, meðan ég var út að keyra sætum pakka, blár ljós, hvít dóp, handtaka. Strákar, hvernig kveiknaði hugmyndin að þessari sýningu? Já, þetta er búið að vera lengi í bígerð. Við lendum í alls konar skrýtnum aðstæðum í okkar lífi, okkur langar til að setja þær á svið. Já, og við fórum að taka rannsaka sögur fólks, ólíkum uppruna á Íslandi, en svo endum við bara á klukkutíma sýningum okkur sjálfa, í raun og veru. Hvað er það sem þið vilja að áhorfendur taki með sér út úr sýningunni? Hver er boðskapurinn? Við erum ekki búin að leggja upp með neitt boðskap til að byrja með, en á þessum æfingasýningum og æfingum sem fólk hefur komið, það er rosalega mikið hlegið og fólk kemur líka grátandi til okkar baksviðs og ég held að finna allir einhverja svona sterka samanlega tauga, allir sem tengja við okkur, jafnvel þótt þessi ekki með erlendan bakgrunn. Við erum ekki að skamma neitt, svo það sé á hreinu. Þetta er fyrst og fremst bara skemmtileg sýning, held ég, bara með tónlist og húmor. Já, eitthvað sem allir geta tengt við, alveg klálega. Kannski markmið að fagna fjölbreytileika samfélagsins okkar? Nei, það var ekki markmið til að byrja með. Við erum mjög einsleitur hópur í raun og veru, En jú, það er í raun og veru það sem það hefur skort undanfarið og við erum komin svona til að ekki kannski endurvekja en samt vekja fólk til umhugsunar. En ég segi eins og kom hérna vinur minn ljósarur, skjarna, hvítur, blái og hann bara tengdi svo sterkt við einhverja jaðarsetningu sem við vorum að tala í gegnum húmor. Ég var rosa ánægður að heyra það líka. Við kannski erum að auka fjölbreytileika einhverju leyti með því að vera hérna, en það er samt ekki markmiðið endilega. Þetta eru samanlega sögur, bara sem allir geta tengt við, 100%. Takk fyrir þetta. Takk fyrir. Orðið minna blámanna, blár ljós, hvít dóp, mamma. Orðið minna blámanna. Og við segjum líka bara takk fyrir, en nú ætlum við að sjá hvað verður í Kastljósi kvöldsins. Síminn ætlar að kaupa fjölmiðlahluta sínar, þar á meðal Vísi og Bylgjuna. Hvað þýðir það fyrir neytendur og fjölmiðlamarkað? Við rýnum í stöðuna. Í tónræktinni á Akureyri lætur fullorðið fólk gamlan draum rætast og lærir á hljóðfæri. Ég er að reyna að búa til tónlistarskólann sem ég fór aldrei í. Veit ekkert hvað ég er að gera og ég hef aldrei lært neitt og er að reyna að kenna öðrum það. Myndirðu vilja tala við látna ástvini með aðstoð gervigreindar? Það fjallar leikritið Dead Air. Þetta er mannlegt að reyna að tala við hinn látna og það er bara einhvað sem við höfum reynt að gera síðan bara forever, skilur við. Og þá er það veðrið, vinda og hríðar viðvaranir eru núna í gildi og renna út í nótt og fyrramálið vestan og norðvestanvert landið. Það dregur smám saman úr vindi og ofankomu. Á morgun verður norðvestan kaldi eða strekkingur og víða snjó eða sleituél, en allt hvasst suðaustan til og bjart að mestu. Hiti verður á bilinu 0 til 5 stig en við fjöllum nánar veðrið að loknum íþróttafréttum.
Úrslitahelgi bikarkeppninnar í blaki hafin. HK og Afturelding áttust við í fyrri undanúrslitaleik kvenna í Digranesi nú áðan. Evrópuævintýri Tindastóls í körfubolta lauk í gærkvöld eftir hetjulega baráttu Skagfirðinga. Og Federico Valverde skoraði öll mörk Real Madrid í fyrri hálfleik í 3-0 sigri á Manchester City í meistaradeild Evrópu. Þetta og fleira í íþróttum hér eftir fréttir. Og þá ætlum við að rifja upp helstu atriði þessa fréttatíma. Yfir 12 milljónir barna hafa ýmist verið drepin, særð eða misst heimili sín í Mið-Austurlöndum síðastliðin 3 ár. Hátt í 300 börn hafa verið drepin í yfirstandandi stríði. Síminn vill kaupa alla vefmiðla og útvarpsstöðvar sínar fyrir 5,2 milljarða króna. Þetta verða ein umfangsmestu viðskipti íslenskrar fjölmiðlasögu gangi kaupin í gegn. Erlendir ferðamenn aka fjórðung allra kílómetra sem eknir eru á íslenskum vegum og valda miklu álagi á vegakerfið. Þeir lenda í fleiri alvarlegum slysum en ungir ökumenn og þeir sem aka undir áhrifum. Tjörnesingar ræða hvað eigi að gera við tæplega 250 milljóna framlag úr jöfnunarsjóði. Þau fengu ekki að skila peningunum og skoða nú til dæmis að leggja reiðstíg sveitina. Yfir 105.000 bækur hafa selst á árlegum bókamarkaði Félags íslenskra bókaútgefenda, fleiri en nokkru sinni. Barnabækur eru vinsalastar. Þessum fréttatíma að ljúka og það komið að íþróttum, veðri og kastljósi og svo minnum við á Gettu betur klukkan 20:15 þar sem eigast við MH og MR. En nýjustu fréttir eru birtar jafnóðum allan sólarhringinn á ruv.is. En við á fréttastofunni, við ætlum að segja þetta gott í bili. Verið sæl. Á RÚV í kvöld. Gettu betur. Spurningakeppni framhaldsskólanna. Menntaskólinn við Hamrahlíð mætir Menntaskólanum í Reykjavík. Ungdómshúsið. Dönsk leikinn þáttaröð byggð á sönnum atburðum.